Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, o yau o Penani Makaya mai Taunabela, Nadarivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, me sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Rui bibi na cakacaka vata ni veimatanitu me baleta na kena vakavotukanataki na Paris Agreement. Ena nona dolava na bose ka vakatokai na pre-COP mai Nadi ena mataka edaidai na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama, e vakaraitaka kina na kena gadrevi vakatotolo na noda cakacaka vata me baleta na vakalailaitaki ni kasigaga kaburaki e maliwa lala, lailai mai na 1.5 na degree. Sega ni rawa ni taqomaki koya ga vakataki koya e dua na matanitu, vakavo sara ke ra veitokoni na veivanua tale eso era sa duavata kina kei na sainitaki na Paris Agreement. Ni vo ga e tolu na macawa me vakayacori kina na bose levu ni veiveisau ni draki, sega ni dodonu me na vakaweleweletaki na veitalanoataki ni tikina oqo. Me yacova mai nikua, rauta ni 168 na veimatanitu era sa sainitaka oti na veidinadinati vakatokai na Paris Agreement. E vakadinadinataka nikua o turaga ni lewa Salesi Temo ni a laba dina o Mohammed Yasin, na tagane yabaki 57, ka beitaki ena dua na cala oqo. Eratou vakadinadinataka na tolu na daunididigo na cala ni laba e beitaki kina ena yakavi edaidai, ka duavata tale ga kina na nanuma oya o turaga ni lewa Temo. Beitaki o Yasin ni a labata na watina o Maimun Nisa mai Wailailai ena tolu na yabaki sa oti. Ia e vakaraitaka tale ga kina mataveilewai o Yasin ni a vakamavoataki watina ka kerea tale ga na veivosoti ena vuku ni tikina oya. Ni mataka sa na qai vakatauci tiko kina na kena itotogi. Ciqoma na matabose na Consumer Council e 51 na kudru ena vula sa oti ka semati ki na volivoli me baleta na Diwali. E vakadeitaka o Premila Kumar na vunilewa ni Consumer Council ni qo na gauna era dau usumaka kina na veisitoa na nodra ivoli ka dodonu meda na qaqarauni kina na lewe ni vanua. Ni vo ga e rua na siga me Diwali, o ni sa vakasalataki na dauvolivoli mo ni vakatulewa sara vakamatau ni bera ni o ni volia e dua na iyaya. Ia rauta ni 80 na pasede ni vakalesilesi ena matabose oqo era na curuma na veisitoa ena kena dikevi na veisau ni iyaya. Ki na qito, kacivaki e ono na yacadratou na cauravou lewena na timi ni Drua me ratou na vakaitavi ena sotasota mai Europe qo ena 15. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka, na yacaqu ga Adi Moala Racaca Ranacika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vora ni Vatukara, Baravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere.